Finish or not? Finish. Ay, che, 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 che. Ay, che, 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 che. Ay, che, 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 che. Ay, che, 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 che. Ah! O, kanta ka, kanta. Paano kanta? O, count mo na. 1, 2. Ay, hindi pala Ah, che, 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 che. Ah, good boy, good boy. Uy, galing naman. Oo. Oh, good boy muna. Good boy. Saba. Saba. Ah. Dance. Finish, anak. Finish. Yun lang, anak. Yun lang ang ano mo. Ano pa iba? Che. Mamatay siguro to. Laki pa?